Viewers mengalami batuk dahak berkepanjangan, jangan-jangan itu gejala fibrosis kistik. Halo viewers, nama saya Dr. Amira Anwar, spesialis paru dan saluran pernapasan Rumah Sakit Pondok Indah, Pondok Indah. Hari ini saya akan menjelaskan apa itu fibrosis kistik. Saya akan menjelaskan apa itu penyebabnya, gejalanya, dan bagaimana cara menanganinya. Fibrosis kistik itu adalah penyakit genetik akibat perubahan gen yang menyebabkan gangguan pada distribusi garam di dalam tubuh sehingga garam lebih banyak di dalam keringat yang menyebabkan lendir di dalam saluran pernafasan, di dalam saluran cerna, atau di organ lain menjadi lebih kental dan lengket. Mutasi gen pada penderita fibrosis kistik diturunkan dari kedua orang tua. Jika seorang anak menerima mutasi gen dari salah satu orang tuanya, maka dia akan karier terhadap penyakit ini. Seorang karier tidak menderita fibrosis kistik, tetapi dia dapat menurunkan pada keturunannya. Yuk kita lanjut, apa saja gejala-gejala fibrosis kistik. Viewers, sebelumnya subscribe YouTube RS Pondok Indah, klik loncengnya supaya kamu nggak ketinggalan konten-konten kesehatan lainnya. Gejala fibrosis kistik dapat bermacam-macam tergantung saluran mana yang tersumbat. Kalau di dalam saluran pernafasan biasanya pasien akan sesak, hidung tersumbat, sesak disertai mengi. Mengi itu seperti suara ngik-ngik, bisa sakit saluran nafas berulang, juga keterbatasan aktivitas. Bila seseorang mempunyai gejala fibrosis kistik, biasanya akan dilakukan pemeriksaan dengan pemeriksaan fisis dan pemeriksaan laboratorium. Dari laboratorium yang terpenting adalah tes genetik, tes garam, ronsen, juga tes fungsi paru. Banyak pasien-pasien yang menanyakan, "Dok, apakah penyakit fibrosis kistik dapat dicegah?" Fibrosis kistik tidak dapat dicegah, tapi dapat kita tangani dengan mengurangi gejala, mengurangi komplikasi, dan juga kita dapat meningkatkan kualitas hidup pasien sehingga dia dapat hidup seperti pasien yang lainnya. Ada beberapa terapi yang dilakukan pada pasien fibrosis kistik. Satu dengan obat-obatan, yang kedua fisioterapi, konseling nutrisi, konseling secara psikologi, sampai yang tingkat tertinggi adalah operasi. Yang terpenting adalah dengan fisioterapi saluran nafas dan paru bertujuan untuk mengencerkan dahak sehingga dahak lebih mudah keluar. Biasanya dilakukan dengan tepuk dada, terus dengan latihan pernafasan yang baik, cara batuk yang baik sehingga pasien dapat terhindar dari lendir-lendir yang kental dan lengket itu. Pada beberapa kasus pasien fibrosis kistik mungkin diperlukan operasi. Salah satunya adalah pasien yang mengalami sinusitis. Dengan operasi sinusitis, lendir-lendir di bagian sinus akan dievakuasi sehingga tidak terjadi penumpukan lendir dan pasien lebih merasa nyaman. Nah, itu tadi penjelasan tentang fibrosis kistik. Mudah-mudahan viewer lebih paham terhadap gejala, dan bila kalian mengalami gejala, segera konsultasi ke dokter paru dan pernafasan. Menurut viewers, topik kesehatan apa lagi ya? Jangan lupa tulis di kolom komen. Dah.